Dia di Bestia semper ta un dia special pa nos, pasobra ta un dia cu algo cu nos ta hopi apasiona di dje, cu ta bestia ta sali na luz. Si, nos semper ta wak manera un dia special unda hendenan cu tin nan bestianan stima ta treat nan, duna nan extra treats of djis paga mas atencion na nan. Kico nos a wak durante e pandemia ta cu hopi mas hende ta na cas, dus no ta tin tempo pa adopta puppies of pushi y pasobra ya nan ta hopi na cas. Y awor aki nos ta ripara cu tur hende ta biniendo bek traha, dus e ta e ta dificil pa tin e balansa ora bo tuma un bestia den cas, pasobra e ta un responsabilidad grandi y esey ta algo cu nos kier concientisa na Aruba, cu ora bo adopta un cacho of un pushi, e ta un responsabilidad grandi cu bo ta tuma den bo famia. E ta un miembro di famia cu mester atencion, cuido y amor, y esaki ta bin cu tempo y con financiero tambe, mane cuido veterinario, cuminda special. E no ta semper mes un simpel cu hende ta pensa. Retonan cu boso clinica a haya su mes den dje durante e ultimo aña cu a pasa? Ja, ta dificil pasobra bo tin cu haci social distancing, dus e clinica no ta tin mag di tin mucho hende aden, dus hende ta tin rijnan di hende para pafo. Door cu hopi hende ta mas na cas, bo ta wak mas ora bo bestianan no ta 100%, dus ora hende a ripara cu ja, no ta tin hopi trabou na pa otro hende, pa nos a bira hopi druk. Nos ta hopi druk aña pasa. Dus ja, esey ta e cambionan cu nos a ripara. Interes di esnan cu tin bestia pa bin cu nan bestia, duna nan cuido cerca boso, spay en neuter y como tambe vacuna, algo cu boso sinti cu a keda toch na vigor? Si, nos semper tin hende cu ta doño responsabel y cu ta realisa cu tur cos cu nos ta haci ta pa yuda nan bestianan, pero desafortunadamente no tin conciencia suficiente di tur hende pa spay and neuter, steriliza, vacuna. Tin cierto malesanan cu ta endemico aki na Aruba cu no ta na otro paisnan pasobra no ta haci un regimen di vacunacion suficiente cu cachonan y tin demasiado poblacion di hopi bestia riba otro cu ta haci cu e malesanan aki ta sigui. Mane e bichi di curason, parvovirus, carpata, hopi malesanan di carpata. Tur esakinan ta malesanan cu ta completamente prevenibel, dus ta cosnan cu tin cu ta consciente di dje ora bo tuma un bestia den cas, cu ta gastonan adicional, prevencion di purga, prevencion di bichi di curason, prevencion di carpata, steriliza pa no haya mas puppies, pasobra hopi biaha nos ta haya un "Ups, nos ta bay haci esaki otro luna" y ya e ta na estado caba y e cacho haya ocho puppies y e puppies nan e ta haya puppies y asina nos ta sigui cu e problema. Bo mensahe pa esnan cu tin un bestia na cas awe riba Dia di Bestia, bo mensahe? Sea responsabel, stima nan. E ta mas cu djis duna nan cuminda, nan mester atencion, nan mester cana, nan mester development tambe y spaar. Si bo tin un puppy den prome aña di nan bida, nan ta caro door cu nan mester hopi vacuna, nan mester prevencion, nan mester nan operacion pa no haya mas puppies. Despues tin un periodo den nan bida cu bo sa nan no ta dje expensive, pero despues ora nan bira bieu, mescos cu hende bieu, nan ta haya nan malesa atrobe. Dus e bo tin cu zorg pa bo tin un spaarpotje specific pa nan, pasobra hopi biaha nos ta hek er tegenaan cu hende no tin e fondonan pa duna e cuido veterinario cu nan mester, y si bo pensa erover prome cu bo tuma un bestia den bo cas, e ora bo lo tin mas felicidad y un mascota mas gezond.